Wai. He rongonui te puke o Maiki kei te koi o Kororāreka, inarā hoki koia te wāhi i topea ai e Hone Heke te poukara o te Kuini o Ingarangi. Ināianei he pakanga kei te haere ake i waenganui ngā hapū o Ngāpuhi mō te mana whenua o taua puke. Te Puke o Maiki, he wāhi i huihui ai ngā toa o Ngāpuhi ki te pakanga. Engari ināianei, he pakanga anō e tutū ana kei mua i te aroaro o te Rōpū Whakamana i te Tiriti mō taua whenua. Te hītori o tērā rohe nō mātou, nō ngō mātou hapū puta noa i tēnei rohe katoa, i a Ngāti Rāhiri, i a Ngāti Kapotai, Ngāti Manu, Ngāti Kuta rāua ko Te Patikeha. He kokoraho anō tā Ngāti Hine. Mōhio ana tātou ko Kawiti te kaikōkiri i te tāone tonu o Kororāreka, ko Hone Heke anō me ana toa te kai tua i te pou, i te pouhaki. Nā reira, mai i te mutunga o ngā pakanga o i roto i Ngāpuhi, i huri a te tamaiti a Te Ruki Kawiti, a Maihi Paraone Kawiti, ki te haka tū anō i te poukara. Āpiti atu ki tēnā, he tono anō i ahu mai i a Kingi Taurua, te kaipupuri i te mauri o te marae o Te Tī, he tono i a Ngāti Rēhia i runga i te take i te pakanga i te tau 1837 i konei, i te puke o Maiki, i mate tētahi o ōna tūpuna, ko Hēngi, ā, ka tākohania atu tēnei whenua e te iwi o konei hei whakatau i te rongo. Hoi, Kei nga ringa o te kaunihera te whenua inaene. I riro i a rātou, ā, me pēnei te kore nā rātou i tāhae. E whakapaetia ana ka ea ngā whakataunga Tiriti nei hei te tau 2011. Mana Epiha, Te Karere.